गुजरातनि बड'द्राआव बेलाखिनो किरेमासिनचा वानमासिनचा ख्लायै एक्सिडेन्ट ओंखा आबनो तैयै तिनिनि भिडिअ किसा सालायनाय एनिमेशन तैयै खरकसा borok बेलाखिनो फेकजाक चुak नों तामनों abokuno sawimania tobo bo gari chalogoi kaisa scooty no thutayui rwkha lamao tei omo lahar patimungo o scooty chalok tongnai bwrwi jagao no spot no thwinani naikha tei lamao je nugo amrano ferwi kwlango tei 8 jon hingangke je bo ferejaknai aborok ke belaikino serious ongjak mo lahar bahai ke pathika tei aropi sabo tei bwskango tamo ongnai faidi o video ni through tui joto saiman lainai o gotna onkha laitangjak 14 March ni Barodra ni Garilibak elakao kaisa speed khai cholijak gari belaikino didak midak ongjak tei abono control khlaimanya gari o tongnai rok puila swkang hangke gari bwskango phainai kaisa scooty no thutayui rwo scooty o kajak bwrwi hemani patel a jagao no thwinani nangkha tei bini lama je direction o tongmani scooty himnai jesabo phano wngthon bini bwskango je manjago abono no bo ferwi kabao obo haike no 8 jon belaikino serious ongjak tei omo gotna gotiwi lamao belaikino chirik mokoro wnglaikha o kirimasincha gotna gotimani ukulogo main borok wngkha 20 bosorni khoroksa cherai Rakshit Chorasiya bumungui khoroksa sela Rakshit wngkha khoroksa law student bollo poriwi tongo tei police ni report অনুযায়ী je gotna gotifuru bo buino ferfru afro bo belaikino kefek manui nungjak dadak didak midak wngui tongmani nukha bono police rok tei amsuk simiya bo je o gotna gotiri rimani lamao je borokno ferwi rimani bini garini ongkhori fataro belaikino fan khlaiui chirikha tamo hini chirikhokka hinba bo afuru garini ongkhorwi another round hini chirikhokka tamni bagui chirokhok hinmale bo je o gari bai borokno thutayui rimani tei kaisa round no hingangke tebo khainai himakok obo kokthaisa bisana thangka hingke bo kaisa game thangma hai video game o car ni game thangma hai obo haise ma tongjago bini real life o police ni tebo searching investigation khlaiui saimanka je omo Rakshit ni bini dol Amit Chauhan ni si hinui saimankha o car tei bo wngkha bini dol ni gari no chalogui se bo haike thutayui borokno nosto khlaiu hini saimankha jefuru obo gotna gotiwi thangka Rakshit ni yak tei afro Amit Chauhan bo sujok mansasa kharwi thangka bono tabuk bo police rok naitugui no tonglaikho police rok Rakshit no hingangke logi no romui nahatjakha tei bini medical charge rok bo khlaiui no tongkho tamni hingke bo o driving khlaiui tongfuru chuak nungjak de nakiba alada kefek manui nungjak de obo saimanani bagui o gotna ni bisingo 8 jon ferejaknai ni bisingo 8 jon ni bisingo khorok ni cherai tongo khoroksa hingke 10 bosor tei khoroksa hingangke 12 bosor tei aboni bisingo bwrwi masa tongo amokhe 32 bosor tei chela tongo 40 bosor ni omo haino borokni umor ni mang kwbangma tongo tei joto serious ongjak patient rok no hospital o bhorti khlai rwjakha tei baksa ni halat eba kheba situation rok hingangke belaikino serious lightly hinui sakha langma chojak khemani patil ni family ni borok rok kabui belaikino behal ongjak bini family ni borok rok borokni family ni kok hingangke omose police rok jodi no omo hai nungnai kefek borok rok no kaham khlaiui romkha hingkaile eba kheba saja rwkha hingkaile omo hai wngna nanglakha mu hinui saka bini family ni borok rok police o mamla no tui IPC dhara 304 no tui ger iradatan hatya 279 laparwa driving 336
Boyni jan no jan hinyawi risko telangmani bagui joto IPC soyei narakjaka. Aropi raksit no kuto pes khlaijangnai tei bono kwrak majra rwjangnai. Kha khlaio mo incident no tui jotoni no kaisa bwkhao uansukmung eba kheba swrungmung achaikhaina hinui. Driving khlai tei nung tei chalokmani jodo শুধু নিজনি সিমি জানো হারিনানি রিস্ক ইয়া অব গানা গিনি টংনাই এবা খেবা বস্থাঙ্গ টংনাই অবরঙিব লাইফ রিস্ক খ্লাইফায় যে ড্রাইভিং গো ড্রিং এবা খেবা নেশামানি চাজাগ্র সরকার তেব করাক আইন সানামনি নাঙ্গ হাইকে সে তেব অমহাই গটনা গটিয়া ওংনাই হাইকেলে করাক আইন সানামিয়া হিংকেলে অমহাই নতেব বাংরেরক ওংগৈ থাংনাই tei kwrak ain swnamnani nangnai driving go nesa khlaijak borok rokno bo kwrak saja rwnani nangnai haike se borokni swrungmung mannai. Norok o video no tui kisa sakpano swrungmung mangkha hinkhe please ani video no share khlai di tei chajakha hinkhe like share comment bo khlai di. Jotono no hambai paithak jora naimani bagui.